Maanna tulliullugu aallakaatitarparput atuagaq nangeqattaartoq Jens Villadsenip atuakkiaa Jensi. Immikkoortuni 27-usuni immikkoortut qulingiluaat. Atuffassissaaq Aapia Abelsen. Kingullermik atuffassigaama tallimanngormat januaarip 19-ianni ilaatigut atuarpara Jensikkut kammalaatilu Johannesi nunamut pisuttuartillutik assigiinngitsunik oqaloqatigiissuteqartut. Ilaatigut inuusoqatitik nunami silaannarmi erinarsoqattaartut sornaartannguarlugit perorsaaneq itisuuliortik eqqartoraat. Imannallu nangippoq: Nipaalliallariaramik inuusuit erinarsoqattaartorsuit tusarnaarsinnaalerpaat. Unnunnera naammagilersimagamikku unnussiutit inuusuttorpaluttut ingerlatilersimavaat. Angut arnarlu marluusserpalupput erinarsortunik tulleeriittunik qingaannarsortunik tunuleqaannarlutik. Tamarmik. Seqinersuaq tarrilereerpoq, immamut tassa morsulereerpoq, kialaarnera millilereerpoq, ilami sila nillersereerpoq. Angut. Qaqqavut pakkua qiviakkit pilluarnermik qallerneqartut. Maniguuppalungaartutut ittut. Kusanarneragassaalluarput. Arnaq. Narsat qaqqat ataanni takukkit qangali singusersulereersut. Pujuaannguup qipittulereerpai, nillalermat oqorsisimaarpai. Taava tusarnaakkit kuunnguit pakku soorlumi erinarsorpalaartut. Angut. Naagga soorlumi inngerpalaartut, sinnarissaammik serrarpalaartut. Arnaq. Uanga taama paasinngilakka, serratit nalugakkimmi aamma. Taakkutut nipeqartinngilakka, erinarsorpalaarsorivakka. Angut. Siuaasat nunaat nunagaara, taakkunannga kingornussaraara. Aavat taqqakkut kuuttoq pigaara, taannalu ilisarnaatigaara. Arnaq. Serratit inngerutsillu taakku pigisaat allanartuusoraakka. Erinaat nikanartuusoraakka, allatut illuinnarsoraakka. Angut. Naagga taamatut inngitsoraakka. Arnaq. Erinaat sumit pinngorsoraagit? Angut. Anorit, mallit, kuuit, nipaannit erinaat pinngulersuusoraakka. Arnaq. Taavami ilumut kusanarput. Angut. Ilumut naleqartinngilakka. Arnaq. Mallit aamma ilanngussoraakka. Angut. Taava tusaakkit qatittuumisaarput. Angut. Erinarsorneq taakku nipaannit siuaasatta inngerutaannut maannalu erinarsornivimmut tunngavik nikanartissavarput. Arnaq. Naagga pinngortitat innalerput. Angut. Taava tusaakkimmi sinnassagaapput, seqineq tarrilermat unipput. Qaamaninnit pilluarfigaatsigit. Tarrasimalersoraangavit taarnerup nanertuleraangatigut taava inneraagut qasulerluta qaamaninnut takoortuarluta. Seqinersuaq inuulluarina aqagulu qaammarilluarina. Seqinersuaq inuulluarina aqagulutoq kialluarina. Illuatungaani tulleerpaluttut majuttaqqutiinnartut kiisa tusarnerput. Qaqqat pakku tarrajussereerput ullorissat qaammareerlutik, takukkit narsat sinngorsereersimapput uumasut uernalerlutik. Maniguuppalullutik samannga mallit ittulaarput qaarlutik, nipaallisarput kuunnguit pavannga erinarsuulaalereerlutik. Taa tusaakkit suut atorpalukkaat uumasut uernalermata. Nipit tusarningaartut tulleriippaat uummatit qanillinermata. Tassa aallarnerluinnalerpoq pilluarnerup akunnera, tamarmik marluk marluk aallakaapput iniminnukaalereerlutik. Unnuap qipimminik matoorpaa pilluarnerup akunnera. Kunaat nipaatsut qarlut naggaserpaa pilluarnerup akunnera. Illuatungaaniittut ajornikuuniarunnaarput. Arnaq erinagilluinnartoq appitsippallappaat tusarnerluinnartumillu tunungersimaarpalulerlugu. Unnuup nillasulersup erinnat assigiinngilaartumik ersarissiimisaartillugillu aanngaamisaartippai immikkut tusarnissusilerlugit qanoq ittumilluunniit oqalliseqassagaluaraanni naalarnilaanngitsuugassaajunnaarlugit. Seqineq tarrippoq, uernalersutut ippoq nuna. Qavuuna taartippoq nipaallivilluni aamma sila. Nunarsuaq taartup qipissuartut ulissussavaa, nipaatsup unnussap silarsuaq sinilersissavaa. Seqineq tarrippat nunarput taartup ulissorpagu maqaasingaarpakkit assat sigummerusuummerlugu. Qimanngilaarninni talinnut pakkutilaarligi aat ungagingaarpakkit kunaat asalluagannguara. Nipangeramik akimut kunaateertorlutik suaartaateriarlutik nukingiinnaq ammut aallarput, erniinnarlu tamarmik angerlarlutik. Jensip aappi qiviarpaa oqarfigalugulu: Sorliit ajorsarsoraagit? Kingulliullutik erinarsortut Johannes akivoq: Suu, kingulliit ajorsaqaat, aammami naammaleramik. Tassa nalunaaqutaq ataasinngorluinnalerpoq. Tassa taamaalereerpaa? Johannes tupaallalluni aperivoq. Kaasarfimminit cikaretsit ammuppai aappilu inoorsaarlugu. Uagullu angerlarniarta, aqagu uernarpallaarata qajartorniassaagut, Jensi ikitsillunilu oqarpoq. Aammami aqagu sulisussaavunga. Nikuipput sanilerillutillu arrinngeqalutik angerlalerlutik. Seqineq qaqqanut tarrisimaleriarmat sila isualaartutut ilerpoq, qannalu tarrajuttutut ittumik qalipperluni. Pujuaannguup tatsit qivittorsimavai oqorsarniarlugillusooq. Qaqqat ersarlerput naasullu nakararlutik. Tassa pinngortitarsuaq sinngusalerpoq, aqagu uummaarilluni sapaatisiorniassagami. Silagissorsuarmi sapaatip ullaava ullaanit nuannernerullunilu alianaannerusarpoq. Pingaartumik aasarsuutillugu ulloq taanna immikkut erininaateqartuartarpoq. Inuit ileqquminnit nuannaarpalunnerusarput. Oqaluffiullu tungaanut ingerlasut assuartut ingerlaqatigiikkuutaat usornaateqartuartarput inunnut naalagiarumanngitsunut igalaat tikillugit itsuartugassaasaratik, kisianni ungasiarrassuarmit. Tassami uku illernartuutiminnut katersoriartortut sapaatip akunnerata ingerlanerani pisatik assigiinngitsorpassuit pavannga pilluaqqussutigisatik ilatik ilagalugit qujassutigiartorlugit. Oqaluffik tussiartut nipaannit ulikkaarneqartarpoq pavungarsuarlu qulleriartuinnarsorinarsisarluni. Silagissorsuarmili sapaammi anisersimaffimmi silaannarmi naalagiarneq nuanniinnerunngisaannartarpoq. Inuit tussiartut nipaat pinngortitarsuup nammineq nipaanut kattuttarpoq. Taamaalillutillu uumasut uumaatsullu ataatsimut katillugit nipiliuleraangata ujaqqattaaq nippassimasorinarsisarput silarsuarlu tamarmi oqaluffissuanngorsorinarsisarluni. Ullaaq tamanna sapaatip ullaava ullaat alianaannerpaat ilaginnguatsiarpaat. Seqineq qilammi tungujortumi taartumi qungujulasinnaanini tamakkerlugu qungujulavoq. Timmiaqqat pavungarsuaq qullarsartarput silaannarmilu qutsiinnarsuarmi unillutik qitivippallariarlutik milluusitut sukkatigalutik nakkariartoqqittarlutik. Qatsunganermit kuunnguit kuuppalaarneri erseqqarlersimapput. Seqernup kissaqisup sikut qatsunganersuup qeqqani tarrarsortut aggulaartittarpai minittorneri avungarsuaq siaarlugit tarrai kittuartitaartunngortillugit. Taama alianaatigigaluartoq piniartut aallartoqarsimanngillat. Sissami qajarpassuit sanileriit amerissut pisatarissullu takusassanut alutornartunut ilaapput. Inunnut sinilluarsimallutik qasuerluarsimasunut suut tamarmik salissimasutut qillersarsimatullu ipput. Inuppaaluit toqqit qulaanni narsaamanermi katersuutilereersimapput. Ilaallu tupernit aniapput tussiutitik tigummillugit majorratilerlutillu. Erininarserianngitsoq narsaamaneq annikitsoq illugiinnik pukkitsunnguanik qaqqasunnanngualik inunnik tamalaarpassuarnik qalipaatilinnik asalersorsimasunik ulikkaarpoq. Ullaarlumi alianaammat soorlumi piaaraluni tussiut siulleq immikkut naleqquttunngorsagaasimasoq. Nalliuttorsiorpalaaqalutik tussialerput tussiutoqqamik palasip tussiusiortup toqoreersup nutsersimasaanik. Seqineq panna qaamangaarpoq, taamattaaq aamma kissangaarpoq. Taama pisarpoq Naalagaq anersaaminik qujanaq. Uummaterput qaammarsarpaa, nillertuusoq kissatsippaa. Ataatamit asanningaarneq taamattaaq aamma saamangaarneq uummammut inilitsippai, taamaalluni kissatsippai. Pilersippaa asanninneq, pavunnartippaa qujaneq. Taava Jensi nikuippoq qinnummillu aallaqqaasiilerluni. Upperisaq atuareeramiuk najoqqutassani tusaamasaaqasoq Jiisusip inuppassuarnik nerisitsinera atualerpaa. Suli atuarniarlugu oqaluusissaa isumaminillusooq qaffariartuinnalerpoq. Naallugulu avammut qiviarami sivikitsumik eqqani qinilertorlugu suli oqaasissaqarnerulerpoq. Guutip pequusivimminit agguaasarneri pinngortitarsuullu nerrivianit pinngortitat namminneq aallersarneri Guutip asanninnikkut pilluaqqusinerinik tunulillit eqqartuleramigit oqaasissai isumaminnit puilaannartutut ipput. Naalagiarnerup kingorna Jensi Johannesilu qajartutsiassallutik avalassaarput. Sumi tamaani qaannat aalassariaqalutik avammukaasut takussaapput. Tassa piniartut naalagiarnerup kingorna ullup ilaa angallaviginiarlugu avammukaasut ullormik ilaannakuinerminnik peqqissimissuteqannginnguatsiaqalutik. Jensikkut avammukaannarput qammavik tunorleq tullialu qarsutiinnarlugit. Piniartumik amerlanerit tamaani nioqqaatilereersimapput seqqortalersimallutillu. Ingerlatsiaannarlutik qammavik avalliup tullia aaqqiuppaat nioqqavissaminnullu niullutik. Nioqqasut marluk eqqaanni ersipput seqqussanatilli. Nalunanngillat akuttorsartut. Ilimanaqaarli. Sikut ussikkassuit sinaagissisimallutik avatinnguiniipput qanittuararsuullutik. Najugaalli akuttumaartunik sikoqarpoq, asuli ilimanarsaaginnarluni. Qularnanngeqaaq ullup ilaatigut puisit appakaassulerumaartut. Puisinaasiit takkuttaleriarpata angusassannguaq qularnarunnaarumaarpoq. Johannes sunerluni kiisami nipaalleraaginnarpoq ileqqumisullu qiimatiginani. Jensip qiimmassarusunngilaa. Pingaartitaminik eqqarsaateqarsimanerami taamaannguatsiarpoq. Namminerli qanganit qiimanerulluinnarsoqaaq. Misigiitsuuallanini tamaasa erinarsorluni appikkaluareersarpoq. Iluami tamarmi erinarsorpalunneruvoq. Soorlu aamma nikallunganiassava? Nikallungassutissaqanngilaq. Qasuerluni sinissimavoq. Ilumini ilerasuutissaqanngilaq. Ajorsaateqanngilaq. Pinngortitarsuakkut paratiisi tarrarsortoq isigaa. Inuusuttuuvoq nukittoquttorsimasoq. Anersaamigut uummarilluinnarlunilu timimigut peqqilluinnarpoq. Qiviagai tamarmik qungujulasutut ipput. Ullumikkortaarlu inuusunnerup isumakuluutissaqanngitsup pilluarnassusiata immikkut poorsimavaalusooq. Johannes nipaammersutsiarluni kiisami oqalulerpoq: Guuteqassusia sukkut malugineqarsinnaava? Ullumi oqaluutsit nuannerlunilu assut paasinaraluarpoq. Oqaraluarputit Guutip inuussutissat pequusivimminit pinngortitarsuarmut tunniuttarai. Tassanngalu pinngortitarsuup nerrivianit pinngortitat inuussutissanik aasaraat. Taamaassinnaagaluarpoq. Isumaqartarpungali tamakku nalaatsornerinnaasartut inuup ilungersornermigut immikkut pissarsiarisartagai. Taamaassinnaavormi, Jensi qungujulluni akivoq. Uangali isumaqartarpunga inummut ilungersortumut Guutip pilluaqqusinerigai. Inuilli tamarmik annerusumik minnerusumilluunniit pilluaqqussutiaqartarsimassapput. Taamaalluinnarput. Isumaqartarpunga inuit guuteqarumasut guuteqarumanngitsunit pilluaqquneqarnerusartut. Jensi aalajangersimarpasilluni akivoq: Piniartut eqqaaginnartigit. Guuteqarumasut iluanaarajunnerusarput. Guuteqarumasut nikallujuinnerusarput. Qanoq isumaqarpit? Johannesip aperivaa. Guuteqarumasut inuussutissatsinnik ullumi tunisigut qanoq paasisaqartoq nalunngilaat. Qinunertik tatiginninnikkut qinunerisartik nikallujuillutik akissutissiniartarpaat. Taamalu nikallerlutik angerlarfissaraluamikkut iluanaariarfissaqalersarlutik. Qinusimanngitsulli utaqqisassaqanngillat. Taamaattorlimi qinusimagaluartut aamma sunnatik angerlaannartariaqartarput. Isumalluartarpulli angallavissami tullermi tuineqarumaarsoralutik. Taavalu Johannes nangippoq: Isumaqartarpunga guuteqarniarpallaarneq inuunerup nuannersumik inuuffigineqarnissaraluanut akornersuinnartoq. Johannes ilungersorpalukannerluni pilerpoq nangillunilu: Danmarkimiikkama inuusuttorpassuit akornanni guuteqarnera diaavoloqarneraluunniit upperineqanngilaq. Amerlasoorpassuit piumasaannarminni inuupput pinngortitat allat ileqqui maliinnarlugit uissuuminartumilli uummaralluinnarlutik. Taava Jensi toqqarlugu qiviarpaa akissuteqarnissaa naalarninnguatsiarlugu. Nilleranili qungujulananilu isigiinnariarmat nangippoq: Ilaanni ilisarisimasanni ukiutoqqap unnuaani nalliuttorsiortorsuuvugut. Inuppaaluit ilisarisimasakka ilisarisimanngisakkalu ilaapput. Ajorsannguarata nerillutalu imerlutalu qitippugut. Qassiinik illugisarpara arnaq kusanartoq siornatigut ilisarisimanngisara. Soraarluta angerlalissalluta qaneqqulluni qinuimmanga ilagaara. Inaanut iseratta viinnimik skålersinnarta sinittarfimminut isermat soqutiginngilara. Mulutsiarluni suaartarpalummanga matu ammarakku aappillerpallangaarama aanga tamarmi kiinnannut eqiterneqarsoraara. Atsissaqqaaraanni siniffimmi qaanut innarsimavoq unaluuna qungujulerusaarluni. Kanngutsingaarama tunullugu aninialersunga pissiitigalugu noqquserpaanga. Taamaattorli aninnarpunga kanngutsinnerma uissuumminermaluunniit pinngitsaalisimammaga. Taamaassimappummi uangattaaq ilaanni unnuami ilisarisimasanni pulaarsimallunga angerlarlunga arnat marluk naapippakka unitsimmannga sunasoralugit aperigatsik imminnut pulaaqqulerpaannga. Taama unnuaatigisumik suniarlunga pulaarnissannik aperigatsik akitik oqaatigiinnarpaat. Arnat takornartat soqutiginngingaarakkit sinilluaqquarlugit qimaannarpakka. Uangali ataasiarlunga taamaattunniippunga. Johannes qungujulalluni pilerpoq. Taamanimi aamma pissutsit naluallarakkit nalusoorlunga arnaq ilageqqummat ilagisimavara. Aningaasaaruppaangali. Jens pikkunavissumik illalaarpoq, sulilu illarluni aperalugu: Tamatuma kingorna anusinngorpit? Ilaana. Kingorna ilimagisakka takuinnaraangakkit avuunarujuk saneqquttarpakka. Tassa inuunertik taamatut atorpaat. Sumik isumakulugatik, guuteqaratik. Tamakku eqqarsaatigileraangakkit uangattaaq guuteqarnera qularikululersarpara. Uangali taama isumaqanngilanga. Ilanngullugit eqqarsaatigisarpakka silarsuarmi Guuti pillugu ajoqersuuterpassuit assigiinngeqisut. Ilaami imminnut assortuuttut nalornisuutigilersarpakka. Ilissiluunniit oqaluussisartut Biibilip oqaasertai assigiinngilluinnartumik oqaluussissutigisarpasi? Soorlu suut? Jensi tupigusuallalluni aperaaq. Annerusumilli ersigisiuk simimillu tarnimillu asoortitsisinnaasoq anniarfimmi. Issaq palasip asoortitsisinnaasoq diaavuluunerarpaa ajoqilli Suulup guutiunerarlugu. Uanga isumaga malillugu diaavulu inummut Guutip pigisaanut asoortissinnaasoриnngilara. Jensi mianersorpalulluni akivoq. Inuk Guutip illersugaa diaavulup pissaaneqarfigisinnaanngilaa. Nakuinneruvoq pissaaniagaareersimavoq. Guuti kiserluinnarmi taamaaliorsinnaassasimagaluarpoq kisianni qaqutigoosaqaaq. Ukuli ajoqersuuterpassuit ilaat imminut akerlerisutut taasatit pillugit isumaqarpunga tamakku guuteqarneranut uppernarsaataannaasut. Jensi aalajangersimarpasilerluni nipangerpoq isigiinnarlunili. Taamaassorinninnerinnaruna inuup pingaarniarnerinnaa Guutip assingani pinngortitaajumaannarluni ilisimatuup inuup ineriartornera pillugu ajoqersuutaat eqqaaginnakkit grækerilluunniit taalliortut itsarsuaq tarnip toqujuitsuussusianik taalliortarnerat maanna Biibilimut pulasoorsimasoq eqqaaginnaruk. Guutiunngitsumik toqujuitsoqarsinnaanngilaq. Guutiunngitsut tamarmik toqujasuussapput. Guutiunngitsummi tamarmik toqujasuupput. Tarnerlu inuk toqujasuuvoq. Toqujassusiata nunamit toqujasumit pinngortitaanera uppernarsaannarpaa. Pinngortitanilli annerunera, pingaarnerunera, pinngortitanullu naalagaanera immikkut pilluaqqusorujussuuvoq. Toqujuitsuunngikkaluaruniluunniit toqup kingornagut uummaqqiffissaqarpoq. Tamannalu Biibilip nammineq uppernarsarpaa. Taamaassinnaavormi unali inuit guuteqarumavallaarnersuat tamannalu pillugu assigiinngeqisunik ajoqersuuteqarlutik guutissarsiortarnerat suli akissuteqarfiginngilat. Isumaga malillugu inuup inuunermut minguinnerusumut angerlarsernerata ersernererinnarpaa utoqqaliartortillugu sanngiillernerani ersarissigaluttuinnartartoq. Uaguttaaq inuusukkaluarluta tamanna misiginngitsoortanngilarput. Ilumut guuteqarnera nalaatsakkatsinni assigiinngitsuni nammineerluta uppernarsarparput. Nappaatit nalaanni inuuniarngaarfitsinni nakorsap ikiorsinnaajunnaarluta nalunarfigippatigut allamik isumalluutissaqanngilagut kisianni Guuti. Silarsuup pissaanermut akiuuttuaraluarluta iluvut eqqatsinni ivinnguatut uppeqartut isigilerutsigit uagullu nukigut imaarutilersut misigilerutsigit allatut iliorneq sapilersarpugut kisianni uatsinnit pissaaneqarnerusorsiulerluta inuunerput asasarput pigittuinnarsinnaaqqullugu. Sukkut ilimaginngisakkut iluanaarluinnarutta qujasinneqarluinnaruttaluunniit inoqatigut qujaqatigimallugit agguaaffiginialuttaraluarpagut. Naammagilikkajunnaarlugillu soorlumi suli pingaarnerpaaq ministimallutigu. Tamakku nammineq misigisartakkagut uannut asuliinnaanngillat. Taamaattarpormi, Johannes nangaalluni akuersivoq. Inuulli ajorsinnermi suaartarnerata iluanaarnermilu naammagisimaarnerinnaata nipigiinnartarpai. Isumaliortartungaliuna inuunerput oqinnerullunilu qiimanarnerussagaluartoq ajortunik ajunngitsunillu ajorsorneqanngikkaluarutta inuup inersimalersup nammineq paasisarmagit suut pisariaqartut suullu pinaveersaagassaasut. Piumasaannartilli malillugu inuusut silarsuaat nuannersoq silatusaartunut avaanngunarluinnartuusinnaavoq pakatinarluinnartuullunilu. Silarsuaq alutornarsagaq kusanarluinnartunik immikkut qalipaasersorlugu najoruminarsagaq qanipalaamik tamanik iisiumagaluartumik tunuleqarsinnaavoq ileqqupiluppassuarnillu ulikkaarsinnaalluni, Jensip akivaa. Taava Johannes sikivoq. Nipaalluni nakaalertorluni massippoq aappilu qiviarlugu oqarluni: Ilisimatuut pinngortitat akuinik paasiniaasartut misissoriassagitit. Tupinnartutut isigisinnaasaraluagut avissaarterneqaraangamik sumininnannguanngortarput. Ilisimatuuaqqat guuteqarneranik assortuiniartaraluarput. Ilisimatuuviilli pinngortitat pissusiinik misissuiartillutik ilisimatuumik sianisuumillu ilumut guuteqarneranik qularutaarakkiartuinnarput. Tamakkualuunniit uagut inukulunnguit iluamik paasilluarsinnaanngisagut eqqartuunngikkaluarutsigit isigisinnaasavut tupinnartut ilumut guuteqarneranik namminneq nalunaajaapput. Ukiakkut qatsungasorsuarmi nittaallat aserorneqaratik anoraannut nakkartaleraangata ilusiisa tupinnassusii takusarpatit. Taamaaginnartanngilarli. Apussuaq nillertoq mersornaqasoq aasap seqernuta aatsittarpaa naasunnguit naalersut Guutip asannittup paarsisimaneranik nalunaajaalersillugu. Sikut makku ilusiit qiviariassagitit. Taamaalillunilu Ilulissat sikullu ilusii eqqumiilluinnartut tikkuartulerpai. Eqqumiinngillaat. Silarsuarmi eqqumiitsuliortartut pitsaanerpaartaasaluunniit assilisinnaanngilaat. Ujaqqalluunniit ilusii takusarpatit. Ilaat eqqumiingaaramik quianarput. Sooq taamaassoraagit? Jensi qungujulerpoq nangillunilu. Pinngortitsisup ussersaaminik orsussaqqissaarsimavai inersimallugillu toqujasunnguit assaannit assilineqarsinnaajunnaarlugit. Inuussutissalluunniit oqaluuseri eqqaaginnaruk nipilluunniit timmissat qarlorneri, iluliarsuit asoorpalunneri, qorlortut ittuppalunneri, kuunnguit kuuppalaarneri nipaapput erinniortunit pitsaanerpaanilluunniit unammineqarsinnaanngitsut. Takoriassagit. Taama oqarlunilu avannamuinnaq tikkuarpoq. Tusarnaareerparsi atuagaq nangeqattaartoq Villads Villadsenip atuakkiaa Jensi. Immikkoortuni 27-suni immikkoortut qulingiluaat. Atuffassisuuvoq Aapia Abelsen.